سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال، وأعوذ بك من حال أهل النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, kabil ehteram, muhtaram báiyo, Hozorot Adom ala nabiyina wa aláihis salatu wassalamor zomana lóti hójjor ziyán amol asé, híyan yá lóti asé. Adom alaihissalamore Allah taalaye zeéñtte duniya yíanor mazé utaijjé, hé eddoróti hójjor amol hoóde híyan asé. Uggwá rewayetor mazé aiccé dé, Adom alaihissalamore zettór mazé Allah taalaye Hindustanor sorzominor mazé lamai diyé, Hozorot Adom alaihissalame bóle Hindustanottún Mokka Muazzamar ikká de asé, barbar sófor ókkol goríto. Hójolla sófor goríto, umralla sófor goríto. Ere tofsiri rewayetor mazé lekédde, Adom alaihissalame Hindustanottún Mokka Muazzamar mazé bóle hójolla bóle 300 sófor goijjé. Hójolla 300 motto sófor goijjé. Hén óile 300 hój goijjé dé. Ek sóforor mazé zodi uggwá uggwá hój gorédde óile, hójolla zodi 300 sófor gorédde óile, hén óile 300 ki goijjé diya? Hój goijjé diya. Sorzomine Hindustanottún Mokka Muazzamar mazé umralla bóle 700 motto sófor goijjé. Hén óile umralla 700 motto sófor goijjé diya, hén óile 700 ki goijjé diya? Umra goijjé diya. Adom alaihissalame hójolla 300 sófor goijjé, umralla 700 sófor goijjé. Hój ar umralla hodún sófor goijjé tóile? 1000 sófor goijjé. Hontún? Hindustanor zominottún Mokka Muazzamar ikká. Ayanul Hujjajor mazé likké Muhaddise Kobir Moulana Habibur Rahman Azami rahmatullah alaihi. Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhur rewayetor mazé aiccé dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ze thaimor mazé Allah pak tabaraka wa taala Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore zominor mazé bóle lamai diyé. Adom alaihissalame bóle hánaye Kabar mazé háñttuwa cokkor lagaiyé. Yar baade Mokam Ibrahim asé dé, yíanor mazé zaiyóre bóle yíanor muúntu dui rakát nomaz foijjé. Yar baade bóle uggwá dua foijjé, dua óilde hondilla hoilé, اللهم إنك تعلم سريرتي وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورضا بما قسمت لي. E dua ibá foijjé. Yáni duar motolob óilde Adom alaihissalame hoitó saádde, "Ai Allah, tui mor zaheroré yó zanos, tui mor batenoré yó zanos. Ai Allah, tui mor uzororé kobul forma. Ai Allah, tui mor hájotoré zanos, tui mor hájotoré fura gorí di. Ai Allah, tui sob kessú zanos. Ai Allah, ziín mor nofsor mazé asé, iín ó zanos. Ai Allah, tui mor gunáre maf gorí di. Ai Allah, mui tottún eén ekkán iman magomor, ze imangán mor dilor mazé agagura roge recá sái zagói. Ai Allah, mui eén ekkán yokin magomor, ze yokingánor zoriya mottú ainul yokin hásil ó. Ai Allah, ze kessú tui de asé mani lekí diyos, toi Leikkó de híyar alawa bilkúl ói no faribó. Te yar baade Adom alaihissalame zettót mazé dua ibá foijjé, Hozorot Adom alaihissalame dua ibá fori baade Allaye bóle íbaré héçe wahí fathar de hondilla, "Ó Adom, hóde mui tor gunáre hóde maf gorí diyó. Sirif tor guná no, tor aulador bútore, tor fuaindor bútore ze honó uggwá maincé Mokkar mazé aiyóre, Baitullar mazé aiyóre dua ibá foribó, mui manúic íbar guná yó hóde maf gorí diyó." Ayanul Hujjajor mazé yó likké, Majmauz Zawaidor mazé yó likké. Ar uggwá rewayetor mazé endilla aiccé, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu ibáye rewayet gorér, Sayyidina Hozorot Adom ala nabiyyina wa alaihis salatu wassalam ibáye zettót mazé bóle manasike hójore ada gorí felaiyé, yáni hójor ahkam ókkol zettót mazé ada gorí felaiyé, toi Allah pak tabaraka wa taalare bóle aros gorér de, "Ai Allah, ai Allah, hár amolor mazé hóde tui amol goróiya ókkolore hóde tui bodola dos. Mui toi ya hójor amol bekkún fura gorí felaiyum, ehón molla ki faisala, molla ki bodola?" Toi Allah taalaye bóle hoódde, "Ai Adom, mui hóde tor gunáre hóde maf gorí diyó. Ar tor guná baade tuáñr, tor fuaindor bútore ze honó uggwá fuaye mor gór yiánor mazé aiyóre zodi gunáttu toba goré de óile mui híbar guná yó hóde maf gorí diyó." Al Baharul Amiqor mazé hádis ibá. Ar uggwá rewayetor mazé endilla aiccé de, Hozorot Adom alaihis salatu wassalam ibáye bóle zettót mazé hój gorí felaiyé, fírista ókkole bóle Adom alaihissalam loi aró mulakat goijjé. Mulakat gorí baade Adom alaihissalamore bóle mubarakbad diyé, "Tuáñr hój mubarok ók." Toi hóde añára e ebadot yiánore, añára ebadot yiánore tuñí duniyar mazé aibar 2000 bosór agottú lóti hóde añára gorí gorí aiyí. Tuñí duniya yiánor mazé aibar 2000 bosór agottú lóti añára hój yiánore gorí gorí aiyí. Hé duniyar mazé Adom alaihissalame bóle fusár goijjé de fírista ókkolottu, hóde tuáñra Baitullare towaf goríbar cómot mazé tuáñra ki forita? Fírista ókkole bóle hoiyé de, añára Baitullare towaf goríbar cómot mazé añára dua ibá foritam. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Suwan kalma ariya. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Cunaincé Hozorot Adom alaihissalame bóle Baitullare towaf goríbar cómot mazé bóle kolima ibáre bóle beci beci forito. Al Baharul Amiqor mazé ódde hádis ibá aiccé. Eéñte uggwá hójor dua mochúr asé. Ibá hono hójor dua no, ibá Baitullare towaf goríbar cómot foribó de. Háji ókkole zettót mazé ehéram bañdíbo, ehéram bañdí baade tolbiya foré. Tolbiya óilde ki, "Labbaik, Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la sharika lak." Ibá óilde tolbiya ó. "Labbaik, Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la sharika lak." Adom alaihissalamor sombonde hádisor mazé, rewayetor mazé endilla aiccé de. Yar baade Adom alaihissalam to duniyattún entekal ói giyé goi. Nuh alaihissalamor zomanar mazé tufan aiccé, alomi tufan. Tufan ibár mazé Allah taalaye nizor góror edá asé, Allah taalaye tuli loi félai. Yar baade Ibrahim alaihissalamore Allah taalaye abar order goijjé Baitullare notun báfe bena goríbolla. Allah taalaye Ibrahim alaihissalamore zaga híyanore dahái diyé, Baitullah honnór mazé accíl de. Hé mozin Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismail alaihissalamor modot loiyóre Baitullah híyanore abar bena goijjé. Bena gorí baade Allar toroftún order óiye, "Ai Ibrahim, Baitullah zehón toiyar ói giyé goi, elan gorí de, wa azzin fin nasi bil hajji, Baitullah toiyar ói giyé goi, ó manúic ókkol, tuáñra hój goríbolla aiyó." E hoiyóre maincóre elan gorí do. Ya'tuka wa ala kulli, ya'tuka rijalun wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Tuñí zodi elan goijjó de óile manúic áñçi áñçi hój goríbolla zaibó. Tuñí elan goijjó de óile manúic dur daraz rasta ókkolottún uñçor uore sóbar óiyaré manúic ókkol Baitullah mazé hój goríbolla bóli bóli aibó. Uñç ókkolor uore sóbar aibó de yíanolla bóli uñç dá asé komzur ói zaibó goi, leçe ói zaibó goi. Héndilla uñç ókkolor uore sóbar óiyaré manúic ókkol aibó. Ibrahim alaihissalamore zettót mazé Allaye elan goittó hoiyé, Ibrahim alaihissalame sual goijjé de, "Ai Allah, mui elan goríle mor awaz hoddúr zaibó? Allah taala formadde, "Ibrahim, awaz don tor ham, fúnai don mor ham." Cúnanca Ibrahim alaihissalame hóijor elan gorí di, Baitullah toiyar ói giyé goi, tuáñra hóij goríbolla aiyó. Ibrahim alaihissalamor awaz ibáre Allah taalaye maar feçor mazé asé de fuain ínoré foóñsai di, bafor feçor mazé asé de fuain ínoré foóñsai di, alom arwar mazé asé de, ruh duniyar mazé asé de manúic ínoré foóñsai di. Kiyamot foijjonto anewala uggwá morotfua maiyafuaindor hanor mazé bóle awaz ibáre Allah taalaye foóñsai di. Rewayetor mazé endilla aiccé de, ze honó uggwá maincé ebbar bóle awaz ibá fúniyoré labbaik ebbar hoiyé, manúic ibáttu moribár age age uggwá hóij nosib óibo. Ze honó uggwá maincé labbaik duibar hoiyé, manúic ibáttu duwá hóij nosib óibo. Ze honó uggwá maincé labbaik tinbar hoiyé, manúic ibáttu tinnwá hóij nosib óibo. Héndilla ze honó uggwá maincé zetobar labbaik hoiyé, manúic ibáttu hétobar ki nosib óibo? Hóij nosib óibo. Zará 20 bar labbaik hoiyé, taráttu 20 motto hóij nosib óibo. Zará 50 bar labbaik hoiyé, taráttu 50 hóij nosib óibo. Háji ókkole ehram bañdí baade, mani, dua ibáre barbar, barbar forát táke de. Ehón hóijor mousum, añára hóij goitto zai no failleyó, añára ze ziyót así, añára ze ze elakar mazé así, añára tolbiya ibáre beci beci fori. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Añára zai no failleyó labbaik mane ellam e házir more moddu. Zai no failleyó nizor dilor mazé uggwá cók táa foribó to, nizor dilor mazé uggwá arzu táa foribó to. Allattú magaiye foribó. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا زيارة الحرمين الشريفين. Allattú beci beci dua gorá foribó. Dua ibá forát táa foribó. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Allah taalaye zaráre toufik diyé, zarálla Allah taalaye rastare asan gorí diyé, zarálla Allah taalaye Baitullah Córif foijjonto foóñsar nadore Allaye asan gorí diyé. Hóij foros óiye de buli taráttu deri no gorón sa, let no gorón sa. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "من أراد الحج فليتعجل." Óde ze manúic óiye hóij goríbolla erada goijjé, manúic ibáttu zoldi gorón sa. Ze manúic óiye hóij goríbolla erada goijjé, manúic ibáttu deri no gorón sa, let no gorón sa, hóde zoldi bazi gorón sa. Allah pak tabaraka wa taala more onoráre fura ummote muslima beggúnore Allah taalaye moribár age age hóijje Baitullah, Baitullah Córifor hóij goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formok. Rozaye Ataharor ziyarot goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formok. Allah pak tabaraka wa taala añáráre daiyana hóij, acekana ziyarot nosib formok. Allah taalaye hóij goríbar, Baitullah Córifor ziyarot goríbar Allah taalaye añárar dilor mazé cóuk zouk foida gorí douk. Allah taalaye añárar dilor mazé jozba foida gorí douk. Añárálla zedún pabondi asé, Mokka Modina zonottún zedún pabondi asé, zedún rukawot ókkol asé, Allah taalaye hín beggúnore dur gorí douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.